Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada video kali ini. Sekarang kita akan membaca tentang khabar klasik Minang. Itu khabar yang sangat populer di Minangkabau. Itu khabar Cin Dua Mato. Sebelumnya kita jelaskan dulu apa itu khabar klasik. Khabar klasik Minangkabau merupakan suatu karya sastra yang sudah dikenal sejak lama oleh masyarakat Minangkabau. Umumnya berisi tentang kritikan sosial terhadap realitas yang ada di sekitar pengarangnya. Awalnya khabar ini disampaikan dalam bentuk lisan oleh seorang yang disebut dengan tukang khabar kepada pendengarnya, dan di mana proses penyampaian adalah dengan cara berdendang, misalnya diiringi dengan bunyi-bunyian khas Minang seperti rabab atau saluang. Jadi khabar Minangkabau ini disampaikan dengan alat musik, dengan dendang, alat musik itu rabab dan saluang. Tapi pada kali ini kita bacakan saja tanpa dendang dan saluang atau rabab ya. Tak berlama-lama, langsung saja kita bacakan. Oh ya, sebelum kita baca cerita khabar klasik Minang ini, setelah saya lihat seperti petatah petitih atau bahasa orang Pasambahan. Jadi kita baca pelan-pelan karena ini kayak seperti kata-kata Pasambahan. Nah, langsung saja kita bacakan. Olak olehnya masuk itu di ranah Tanjung Bungo dalam Istana Pagaruyung, Istana Daulat Bundokan Duang, Istana Gadang Mahligai Tinggi, Anjung Perak, Anjung Suaso, sampai Sumayam Bundokan Duang. Raja Usali turun temurun, bukan raja dan baminta, bukan raja dan babali, samu tak jadi jo alam nangko. Jadi bahasanya seperti bahasa-bahasa persembahan atau bahasa petatah petitih. Rajo berdiri sendiri, timbalan rajo Banua Ruhum, timbalan rajo Banua Cinu, timbalan rajo di lautan, sapih balah jurai, menjunjung mengkutu kulih kumar, batatah intan mutiara, bajambua baamih mutu manikam, memakai kain si gandun-gandun, dikambang seleba alam, dibalun sabalun buku, setahun bundu menanun, dimulai jo lidah air, disudahi jo lidah api, tidak basah kena air, tidak angih kena api. Kain bapantang lusuh, makin dipakai makin baru. Memakai kari kesatria, kari banamo medang diri. Bahulu kemunyang jantan, bapali ameh jo suaso. Bau kia bamigu-migu, sarangnya kayu kami, kayu batuah, kayu keramat. Kari pusako di minyak moyang, menaruh tataran saga jantan, tombak parisai janggi-janggi. Kari pandai mencari musuh, jajak ditikam mati. Kalau dilihat balai ruangnya, tampek rapek basa-basa, batonggak batang dilatang, paparan kayu lundang, banduannya batang bayam, bata buah pulik-pulik bagandang saliburi,
balapiak lumut suto. Birawari bundukan duang, sadang lalu di ati anjuang. Patang Kamis malam Jumat, bulan panuh ampe balik. Bulan sarupo kadi basuh, kiro-kiro tengah malam. Sadang lalu tibo rasian, bermimpi orang tua panjang jangkui putih sampai ke pusat. Basah roban putih, jubah putih, bakat tu orang tua nantun. Manolah cucu Raja Usali mengkutuk alam dalam negari. Usik jalo pumpunan ikan, kurang sati lagi keramat. Jika hari nan barisuak, hari Jumat tengah hari, ambiak karambian nyo gadiang, balah buahnya bagi dua, makan baduo jo si kambang. Bak itu rasu mimpi tibo, sadang lalok barasian. Sadang tidur inyo bermimpi, sadang ngamurai bakicau, jago sugiro gundukan duang. Tatagun duduk sakutiko, rasu tadanga suarunyu, apo alamat mimpi nantun. Taman nuang daulat gundukan duang, dierak langkah keluar kulambu rumin, rambut tagerai di kepala. Lamu sebanta antaronyo, tibo si kambang nan batujuh. Si kambang manih membawa minyak harum putih-putih. Si kambang bungo membawa param, bukan serupa param kini, harum sehari perjalanan. Si kambang kunyang membawa kasai, dan lain membawa payung panji ke pasaran, basa buang suak kida. Bajalan sagiro kurun genjang, si kambang mairiang di belakang. Bajalan inu beiriang-iriang, sadang bajalan pai mandi. Karena mimpi nan samalam, bajalan juga tadayu-dayu. Allah sarantang perjalanan, cukui kedua rantang panjang. Tibo di lubuk putih mandi, baranti bundo sakutiko. Iyo di lubuk nan sakti, ayah janiah ikannya jinak, isinan ikan baradai ameh, di ateh baringin sunsang. Lubuk bapaga batu galam, talo manyalo batu ketek, ateh bapaga pudiang ameh, talo manyalo bunga rayu. Di hilia buaya putih ragu, di tengah-tengah si rangka hitam. Kan iyo gundukan duang, diluluh pakaian nan di badan, tekanak sekali kain basahan. Kain basahan cindai halus, tampak rupo putih kunyang. Mandi pulau si kambang bandahari, sarato si kambang bungo. Si kambang manih do si kambang kunyang, sama tajun dalam ayah. Bunyi kecimpuang merewang hati, adang-adang terdengar rendah, adang-adang terdengar tinggi. Runtuh pikiran mendangakan, mandi bakusuk jo balimau, sarato babadak jo bakasai. Lah sudah mandi basiram, dikenakan pakaian nanyelai. Bayalan babalik pulang, si kambang mairiang di belakang. Allah sarantang perjalanan, cukui kedua rantang panjang. Allah tibo di laman, di tingkik janjang di tepi bandua. Satu tibo dalam istana, nasi terhedang menantikan. Ini
Kak cando tu duang saji makanlah inyo bundukan duang mangkuto alam Minangkabau daulat rajo pagaryong. Lah sudah minum jo makan dikunyah sirih nan sakapua. Sarinyo membayang kamu ko kaliknyo tinggal di rampangan. Lamu sebanta antaronyo karena mimpi tadi malam orang tua panjang janggui rasu tampak di ruang matu. Saroban putih bajubah putih janggui panjang sampai ke pusat. Kan iyo di masa itu hari lapua dua balik sadang tengah hari tapek dihimbau si selamat panjang ombak sarato jo si bakarat satu tibu nyo menyembah ampun ambo gundukan duang jiko dibuang kami lewah jiko dipancung kami mati apo paringitah kami lunjong. Manitah daulat bundukan duang mano kalian nan badu ambiaklah buah batang kalapo nyiwa gadiang ambiak buahnya nan mutu karambia sadang suduan usah pulo nan mudo bana mandanga kato nan bakian menyambah si selamat jo bakarat. Ampun beribu kali ampun lorong kapado kita bundo denai junjung di kapalo ne pikul di bahu tapi sungguh nan bakian karena karambia sangai sakti dijago di ula dengan taduang kalau si pasan dengan lipan menjago karambian keramat akui gentalah hati kami. Mandanga ketu dan bakian menitah daulat bundukan duang iriangkan malah denai kalaman lalu dikunyah sirih sakapur dibaco doa piganta tarih disambua rumpun karambia takui sagalo kalau josi pasan saratu ulanan pahuni di ansua lari ke puncakna. Lorong kapado kalapo nyiwa gadiang karambia sakti lagi batuah puncaknya malepai awan daunnya menyeput tanah bajago kalau julipan nanyang basarang di dahannya nago basarang di rumpunnya. Allah memanjik selamat hati nan sama-sama ragu takui juganta si selamat diuntung masuk itu ibu di rumpun tandan karambia diambil karambia nan sebuah dijatuhkan sekali ke tanah ibu di tanah lambang ibu di watu balah turun sugiro si selamat diambil karambia dek si barakat balari naik ke ustanu bundukan duang menanti di ambang pintu galak tersenyum bundukan duang sanang pikiran masuk hari nan sadang tengah hari sadang bunta bayang-bayang sadang lindung seliguri dibalah kalapo dek si kambang iyo si kambang bandahari ditampung air jo kumalo perak air diminum bundukan duang ayahnya harum manis terasa selama santan jo tangguli dimakan isinya tapi santan meminum pulo si kambang bandahari samo memakan keduanya sampureh dibuang kalaman dimakan taduang jo si pasan tarato ula jo kalong mano nan makan jadi bisu sampureh tibo di daun jelatang bisu pulo batang jelatang bak itu kaba kata orang itu nan utang mengabakan kan iyo kata itu
Sudah meminum air karambia, hamilah bunduk kanduang. Bak itu juo si kambang bandahari, sajak menganduang keduanya. Disuruh cari susu harimau, saratu hati wayo, pengidaman bunduk kanduang. Payah rakyat mencarikan, ke dalam hutan rimbu rayu, 3 bulan lama mencari, dapet idaman rang menganduang. Cukup bilangan 9 bulan, 9 bulan 10 hari, patang Selasa malam Rabaah, hari rancak bulan Karang. Taraso sakit bunduk kanduang, sakit pulo si kambang bandahari, sakit basalin kabar anak. Ibu dukun dan pandai-pandai, panuh ustano nanggadang, bahimpun sagalo bini basa ampek balai, jago-jago semalam nantun. Badan tuang patih tungga, bakuku ayam kinantan, malangguah kabau si binuang, maringki kudo si gumarang, bau ni selindik jantan, dah ialah anak bunduk kanduang. Baitu juo anak si kambang pandahari, salamu lahir semalam nantun. Dilihat anak laki-laki keduanya. Ibu di lantai-lantai tabuk, ibu di tanah lambang. Anak babaju keduanya, anak batuah jo keramat. Tidak dapat ditantangnya tu, bak memandang matahari. Satu ado banamu. Surang banamu Sultan Rumanduang, anak kandung Raja gitu, mangkuto ulak Tanjung Bungu, tinggi dan tidak berpucuk memacik tampuk Minangkabau. Nan surang banamu Cindua Mato, anak kandung si kambang bandahari, orang keramat keduanya. Orang batuah idut-idut kalau ditantang matu betu, kalau disabui lidah kalu, kalau dikana hati letak. Rupo rancak keduanya, bak pinang di balah duo, sarupo rasun di balah ampek, ragulah orang memandangi. Kan iyo bunduk kanduang, orang arif bijaksana. Mali anak sedang bermain inyo keduanya, tambah menyembah salah surang, ulah nan banamu Cindua Mato. Kalau berjalan keduanya, mano mairing di belakang, itulah anak si kambang bandahari. Nan duduk di kursi, itulah si bujang Sultan Rumanduang. Daulat dang tuanku, nan baselo di lantai, itu banamu Cindua Mato. Lorong kapado nan badu, sarupo orang badun sanak, samo cadia keduanya. Sangat pandai bakato-kato, mulut manih kucing dan murah. Kalau batu tua lunak lambui, takilik ikan dalam air, lah tentu jantan batinnya. Lagipun arif bijaksana. Itulah kita baca tentang Kalapo Nyiwa Gadiang, yang mana bunduk kandung bermimpi bahwasannya besok ia akan mengambil sebuah kelapa dan dibagi dua. Di kelapa tersebut dia disebut dengan kelapa keramat, ya kan. Dipanggillah Selamat Panjang Gombak dan ajudannya lagi. Akhirnya Selamat Panjang Gombak berhasil mengambil kelapa tadi, dan akhirnya kambang bandahari dan bunduk kanduang sama-sama hamil. Dan setelah 9 bulan kemudian, lahirlah
anak laki-laki dari Bundukan Juang dan anak laki-laki juga dari Kambang Bandahari, yang anaknya Bundukan Juang, Daulat Raja Minangkabau, beri nama Sultan Ruman Juang. Sedangkan anak si Kambang Bandahari diberi nama Cindua Mato, yang kedua-duanya memiliki kesamaan fisik yang diistilahkan bak pinang di balah dua. Kesimpulan yang kita baca dari Kalapo Nio Gadiang tadi, kita akan lanjutkan kisah dari Kabar Klasik Pinang Cindua Mato ini pada video berikutnya. Kabar yang cukup menarik dan bahasanya menggunakan bahasa seperti saya bilang di awal video tadi, bahasa kata-kata pasambahan. Jadi kita harus pandai dalam memaknainya. Kita cukupkan video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.